Hello student, now we discuss activity 5.11. How would the tendency to gain electron changes as you go from left to right across a period. So tendency to gain the electron as we go from the left to right in the period increases. How would the tendency to gain electron changes as you go down the group? This will be decreases. So जो आपका electron losing tendency है, ये जो effect है ये बिल्कुल opposite होगा. As the trend in the electronegativity show, non-metals are found on the right-hand side of the periodic table towards the top. These trends also help us to predict the nature of oxides formed by the elements, because it is known to you that the oxides of metals are basic and therefore the non-metals are acidic in general. How would, now come to the exercise, how could the modern periodic table remove various anomalies of Mendeleev's periodic table? How could the Mendeleev periodic table removes various anomalies Mendeleev's periodic table, modern periodic table. तो modern periodic table follows the periodic law based on the atomic number. So different type of anomalies like position of the isotope, position of the isobars, wrong order of the atomic masses, these all automatically get removed. Name two elements you won't expect to show chemical reaction similar to magnesium. So all the members of the group 2 जिसमें कि magnesium भी है वो सब magnesium जैसी property show करेंगे. For example magnesium के जैसे calcium, strontium, barium, तो इनकी property magnesium जैसी ही होंगी. What is the basis for your choice? They have the common group. Name three elements that have a single electron their outermost shell. तो one electron outermost shell में group number 1. तो हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, they all have the one electron in their outermost shell. Two elements that have two electrons in their outermost shell. Two electron in the outermost shell, that means they are the elements of group number 2, that is beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and radium. Three elements with filled outermost shell. अगर completely filled outermost shell है, that means they have the electron as per the capacity of this orbital. Filled का मतलब क्या है? They have the electron according to their capacity. So helium, all the inert gases will come in this category, that is helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. Helium having 2 electrons in its outermost orbit, its capacity is of 2 electrons. Other elements having the 8 electrons, other inert gases having the 8 electrons, as they have the capacity to keep the 8 electrons as a valence electron. Now question number 4. Lithium, sodium, potassium are all metal that react with water to liberate hydrogen gas. Is there any similarity in the atoms of this element? Yes, they all have the one electron in their outermost shell and they collectively known as alkali metals. Helium is an unreactive gas and neon is a gas of extremely low reactivity. What if anything do that their atom have in common? These atoms have the electron in their outermost orbit as per their capacity. You can't write 2 or 8 or complete electronic configuration or 8 octet complete like that. These answers will be wrong. They have both helium and neon having the electron in their outermost orbit as per the capacity of these orbits. So helium second orbit having the capacity of, helium has the outermost orbit having the capacity to keep 2 electrons. So it has 2 electrons according to 2n square formula. And neon valence orbit is second and its capacity is of 8 electrons. So they are filled accordingly. Question number 5. In the modern periodic table, which are the metals among the first 10 elements? First 10 elements में metal कौन-कौन है? ठीक है, तो these are the first 10 elements. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon. These are the first 10 elements, right? With electronic number, so atomic number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. अब इनमें से metals आपको निकालने हैं. So lithium and sodium, only 2 are atoms. Lithium and sodium. No, sodium is 11. So in the modern periodic table, which are the metals among the first 10 elements? First 10 element में केवल lithium और बेरिलियम है. बोरॉन नॉन मेटलॉइड है, तो लिथियम एंड बेरिलियम ओनली 2 आर मेटल्स. ठीक है, तो केवल लिथियम और बेरिलियम मेटल्स हैं और बाकी सब जो है वो क्या है? नॉन मेटल्स हैं फर्स्ट 10 एलिमेंट्स में.
Question number 6. By considering their position in the periodic table, which one of the following element would you expect to have maximum metallic character? इस तरीके का जब आपको प्रॉब्लम करना होगा तो आपको इनकी पोजीशंस जो हैं उनको पहले सिग्निफाई करना होगा कि किस पोजीशन पे हैं. फर्स्ट इज गैलियम. पहले हम ये देख लें कि किस किस ग्रुप के एलिमेंट हैं. बेरिलियम, ये जो है बेरिलियम यानी कि सेकेंड ग्रुप का एलिमेंट है. पीरियड नंबर 2 से शुरू हो रहे हैं. सो दिस इज पीरियड 2, पीरियड 3, पीरियड 4 सेकेंड का एलिमेंट है. फिर एक 13 ग्रुप का एलिमेंट है, ये सेकेंड ग्रुप का, 13 ग्रुप का, इसके बाद 14 ग्रुप का, देन 15 ग्रुप का एंड देन 16 ग्रुप का. तो आपको बेरिलियम पीरियड 2 में है तो आपको यहाँ लिखना है बेरिलियम. इसके बाद गैलियम ग्रुप नंबर 13 में पीरियड 3 में है, पीरियड 4 में है तो गैलियम यहाँ आएगा क्योंकि गैलियम का कन्फिग्रेशन है 2883. ठीक है, तो 4th पीरियड में आएगा. इसके बाद जर्मेनियम इसी में आएगा. देखिए दिस इज बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम, जर्मेनियम आएगा यहाँ पर, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम. फिर आर्सेनिक आएगा यहाँ पर क्योंकि ये है आपका नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक. और सेलेनियम आएगा यहाँ पर. ठीक है, तो 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. तो अब आपको ये बताना है कि मैक्सिमम मेटालिक कैरेक्टरिस्टिक किसकी होगी. ठीक है, तो एक्सट्रीम लेफ्ट में कौन है? बेरिलियम. सो बेरिलियम. और ग्रुप नंबर 13 में नीचे आएंगे तो नीचे आने पर मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है? बढ़ता जाता है. तो यहाँ पर सिर्फ एक का डिफरेंस है और उसमें भी केवल 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, बहुत छोटा है. तो इसमें मोस्ट मेटालिक कैरेक्टर जो है वो किसका होगा? गैलियम का होगा. ठीक है, सो गैलियम इज मोस्ट मेटालिक इन नेचर. उसके बाद आपको जो ये व्हाट यू हैव लर्नड है एक बार इसको स्टडी कर लीजिएगा क्या पॉइंट्स है. नाउ कम टू द एक्सरसाइज. Which of the following statement is not a correct statement about the trends when going from left to right across the period of periodic table? इस तरह के क्वेश्चंस में सारे स्टेप्स आपको ठीक से पढ़ने हैं. फर्स्ट इज द एलिमेंट्स बिकम लेस मेटेलिक इन नेचर. द एलिमेंट्स बिकम लेस मेटेलिक in nature. Which of the following elements is not a correct estimate about the trends when going from left to right? Okay, left to right में आपको ये ध्यान रखना है. The elements become less metallic in nature, ये सही है. आपको नॉन करेक्ट ढूंढना है, ये सही है. ये the number of valence electron increases, ये भी सही है. The atoms lose their electron more easily, ये गलत है क्योंकि नॉन मेटेलिक करेक्टर बढ़ता है तो इलेक्ट्रॉन गेन आसानी से करेंगे ना कि लूज. The oxides become more acidic. Yes, this is correct. So C is incorrect here. Element X forms a chloride with the formula XCl2. तो X की वैलेंसी कितनी हो गई? +2 और क्लोरीन की कितनी होती है? -1. तो which is a solid with a high melting point? ये एक सॉलिड है हाई मेल्टिंग पॉइंट का. X would most likely be in the same group as of the periodic table as. तो X की वैलेंसी 2 है. यहाँ पर मैग्नीशियम की वैलेंसी भी 2 है. सो ये उस ग्रुप में होगा जिसमें मैग्नीशियम है. सो आंसर बी इज करेक्ट. विच एलिमेंट हैज 2 cells both of which are completely filled with electron? अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग टोटली फिल्ड है तो कन्फिगरेशन हो गया 2 8. तो दोनों को ऐड कर दीजिए 10, दैट मीन्स इट इज नियॉन. द इलेक्ट्रिक कन्फिगरेशन 282. तो 10 + 2 12. सो दिस इज मैग्नीशियम. अ टोटल ऑफ 3 shells with 4 electron in its valency orbit. That means 284 configuration. So this is silicon. 284 means 14 atomic number. So this is silicon. A total of 2 cells with 3 electrons in the valence cell. Total 2 cells है तो 2 3 configuration हो गया. That is 5. That means it is boron. Twice as many electron in its second cell as in its first cell. तो 2 4 configuration हो गया. That means it is the carbon. Question number 4. What property of elements in the same column of the periodic table as boron have in common? So they all have 3 valence electron. ठीक है, सबके कैसे होंगे? 3 valence electron वाले होंगे. ग्रुप में ये कॉमन होगा. What property do all element in the same column of the periodic table? Column means group. So they all have 3 electron in their outermost orbit. Their valency is 3. Question number B. What property do all elements in the same column of the periodic table as fluorine have in common? That means they have the same 7 electron, 1 valency, right? So in this way you will complete these questions. Thank you.